Welcome back! Esaki ta nos di dos programa di Wentitude, e actitud di ganadó. Mi nomber ta Nancy Norisca Winklar Rodriguez Pereira y un biaha mas, cu gran entusiasmo awe nos ta ban tribi na comparti cosnan diferente, pek bo brain anto expande e horizonte di unda bo mindset ta. Ku kosnan diferente manera happiness coaching, nos ta bai babo tambe den Dare to be Different, den nos Nashi, den Wentitude Vibe i tambe nos Ask Nancy ke men keda pendiente pa diferente pida pida kos. Nos ta bisa semper ku gratitud den nos kurason un danki na La Hacienda de Olivia i tambe 599 Cargo. Nos ta super super enkantá Ku e kabei ku Adriana Kasha ta hasi pa nos i tambe nos uñanan fabuloso kon Joy Bliss Nail Studio ta beautify nos. Thank you guys for all of this anto mas ku tur kos nos ke pa bo sa abo sinta na kas ku nos ta un ku un gratitut inmenso. Danki pa a follow nos riba nos social media nos Instagram, nos Facebook Wentichut, pero tambe riba nos YouTube channel y corda cu semper bo por follow nos, semper bo por contact nos y semper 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 a traves di nos WhatsApp bo tambe por ta comunicando cu nos via di seis noventa seis ocho setenta. Wentichut, e actitud di gana. Mi ke invita bo pa nos ban un rato pa nos break y nos ta bek un djis cu nos Happiness Coaching. E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Wentitude, e aktitut di gana. Un inisiativa ku abo tambe por ta parti di dje. Atrabes di Wentitude nos ta elevá e vibrashon positivo di nos nashon. Esaki nos ta hasi atrabes di happiness coaching, atrabes di training pa hendenan personal, pero tambe pa korporashonnan i nos tin nos programa di televishon i nos YouTube channel Wentichut, Instagram Wentichut Official i Facebook Wentichut ku atrabes di nos WhatsApp seis noventa seis ocho setenta. Tambe bo por interaktá ku nos unda abo por tuma e desishon pa transformá, kambia, elevá bo mindset positivamente i tin e aktitut di gana pa bo tambe kontribuí n'e kambio di nos nashon. Esei ta Wentichut. Wentichut, e aktitut di gana. Ban pa bo tambe ta parti di dje. Join nos! Happiness Coaching, Felicidad ta un decision. Esei nos ta bisa semper, anto hopi bia hende ta pek patras bisa, Haa, kibo ke men felicidad ta un decision? Si, si. Felisidat ta bo desishon. Abo ta skohe si bo ta felis òf nò. I tur loke ta sigui pasa despues ta fundá riba un desishon ku abo ta tuma, pasobra abo t'e kapitan riba bo barku, e doño di bo destino i e úniko ku por disidí responsabilisá su mes pa loke ta pasa den bo bida. Anto den nos Happiness Coaching fragmento di awe, nos ke kompartí ku bo kon Aisha Tromp, nos invitado, a pasa den su sekshonnan, pero tambe a dil ku su drama, e adikshon di drama ku e ta tin, kustumbernan, ábitonan ku tabata pone pa morda ku e ta pensa, e mes ta ta atraé e hendenan i e sirkunstansianan rondó di dje. Interesante, tòg? Interesante ora bo por habri bo mente, ekspandé i komprondé ku tur loke bo ta biba pafó di bo ta inisiá paden di bo, ta inisiá ku desishonnan ku bo ta tuma, ta inisiá ku akshonnan ku bo ta tuma i ta inisiá ku hábitonan ku a diario bo tin di bo mes. N'e momento ku nos haña aprobashon di Aisha, nos a hib'ele tambe i hiba abo atraves di nos kámara na su Letting Go session manera nos ta yam'ele, ku ta loke nos ta hasi n'e momento ku un persona own su doló, mira loke ke ke laga lòs, responsabilisá su mes p'e, nos ta hasi e kambio di transformashon di e mindset. Pero tambe ta importante pa pordoná i laga lòs na loke ya no ta sirbi i na loke ku ya no tin ningun propósito. Den esaki, nos ta invitá bo den e sekshon ku bo ta bai mira awor aki pa bo mira e totalidat di esaki. Mi ke pidi bo, keda einan, tribi, mira ku bo kurason i no ku bo wowo, lokual ku Happiness Coaching por nifiká pa bo. Ku aprobashon di Aisha, nos ta invitá bo ban wak ku nos nos di dos sekshon di Aisha Tromp, Happiness Coaching. Welcome back, Aisha. Danki, danki. Good to be Welcome back. back, welcome back. In ieder geval, bo take un smile, so I think nos a hasi un poko trabou paden. Yes, Konta mi yes. kon a bai den e siman. E siman a bai bon. Ok. Hopi kos ku ba ku ba bisa mi, pa mi, bo sa ba traha manera un ba ba hasi un plachi, ba pinta un plachi pa mi, vooral ku e childhood drama. Ma bai kas, mi a keda pensa riba e kos ei, anto e preta ku mi ta bisa, ey bèrdat. Kada biaha mi ta kana rònt mi antes mi ta bèrdat, bèrdat, bo sa? Dus enton mi ta bisa e promé step a wòrdu hasí ku bo ta bewust. Bon ya, bewust mi ta te kaba, pero ku bo ta tuma serieus action na loke bo ke, loke bo loke bo ke hasi. So ami semper ta ta un hende ku mi semper mi ta bisa I am my word. Kos ku mi ke bisa bo, whatever follows the I am comes back to comes back to follow you. Dus mi ta bisa ok Aisha, bo sa be your words. Dus ora bo a bisa mi ok ban hasi e di dos seshon, nos ta bai hasi tanto seshon, mi di ok great. Dus bo sa mi por wak in ieder geval resultado di e konan ku mi ta ku mi a priminti mi mes i abo ku mi ta bai hasi. Un di e kosnan ku ta hopi importante ta pa awor bo tin e konsientisashon, ke bo tin e awareness, bo ta mira kiko ta pasando, bo ta mira bo mes awor den loke ta pasando. Importante ta i mi ta kere den e proseso ei loke bo ta splikando tambe ta, ta pa bo bira accountable. Accountable ta nifiká ku abo ta tuma e responsabilidat ku tur loke ta pasando, abo ta e faktor ku ta kreando e. Correcto. Ok, ke men di tur loke ta pasando awor aki rondó di bo, e persona, e kreadó di tur loke ta pasando ta abo. Dikon? Pasobra tur loke ku nos ta krea ta kuminsá komo un pensamentu, ku ta bira un sintimentu, esei ta bira e akshon, akshon riba akshon ta bira kustumber, ku promé ku bo kere ta bira karakter. Ke men ku nos por ban kambia e parti ei, nos ta ban traha e ora awor riba, ei ban bèk e karakter, kita e kustumbernan. Kiko ta loke ta e akshonnan ku nos ta hasi? Ki mi ta sinti anto ki mi ta pensando? Ma nos ta ban bèk na esei. Ku nos ban bèk na esei, nos ta ban bèk e ora ei na e kreashon di drama. Nos ta papia di adikshon di drama. Ora ku den e siman aki bo pensa over di kiko tur ta e adikshon di drama, kiko bo ta mira? Uf, mi ta mira vooral. Accountable. Sí, sí, sí. Mi ta mira. Foral ku mi ta mi tin hende rònt di mi ku ta den e drama, anto mi ta bezig ta yuda nan den nan mesun drama. Mi mi sa si mi ta hasi mi mes duidelijk, pero ku ku den mi sírkulo tin hendenan ku tin òf e mesun e mesun adikshon òf e mesun drama òf ku ta yegando einanan. Bo sa anto mi ta bisa okay maybe it's time to change my circle of friends. Of no solamente esei pero den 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 tur sentido na trabou, relaties, manera manera mi a indica bia pasa. Bo sa anto mi ta bisa mi ta wak manera un spiegelbeeld, mi mama semper a bisa mi, dime ken andas y te diré ken eres. Like attracts like. Korekto. Meni tur loke ta bibando den bo ser, na pensamentu, na kreashon interno, na refleho interno di e mundu interno. Esei bo ta trek aan. Bo ta trek aan e hende pa bo por wak e, pasobra bo wak e pafó di bo di un forma of otro nos ta nos tin e bon forma pa skondé pa nos mes, anto hasi manera ta eksistí. Pero ora bo mir'el den kreashon di bo outer world, bo ta mira ku ey wara mi inner world ta bezig ta reflehá den mi outer world, osea mi mundu interno ta reflektando riba mi mundu eksterno. Anto ta bèrdat, bo ta trèk aan e hendenan na e nivel di konsiensia ku bo mes ta. Op dat moment, bèrdat. Dus si abo ta den un konsiensia interno di drama, di kreashon di drama, di eigenlijk manera nos a papia bo ta un poko víktima segun bo kreashon di e mucha, di e drama, ki bo ta trèk aan? Hendenan ku tambe ta den e mesun kos. Korekto. Ki bo ta kere por para esei? Ui, e ta algo ku ta bai hasi hopi doló. Pero mi ta kere ku òf mi sa ku mi tin ku kita un par di hende for di mi for di mi sírkulo. Pasobra na momento ku bo ta viktorioso òf bo ta kis pa laga e drama atras, tin sierto hendenan ku tin ku bai, ku no por keda. Mi ta kontentu ku bo mes ta bisa esei. Algo painful pero necessary. Ami ta kere ku tur proseso ku ta bale la pena ta bin ku nan doló, ta bin kambio souiso riba su mes ta bin ku su doló, pero mi ta kere ke ta worth it. Mi ta kere ke e paso siguiente di mir'ele, asept'é ke ta asina, ta accountable ku e ta asina, e siguiente paso ta awor ki nos ta ban hasi nochi. Mi ke bai ku bo na un ehersisio. Nos ta bai yama e Circle of Life, bo tin mas difícil kua di nan ku bo ta mas nochi. Òf un flecha òf esaki. Esaki. Nos ta pone flecha un banda. Esaki ta bo colorsnan pa bo krea bo spectrum di bo life. Ok, life is colorful, life has everything in it ku bo tin mester. You can create your own life. Alright, you conscious of that? Yes. Yeah? Yes. Alright. Pone pa mi e nòmbernan di tur e hendenan ku bo tin awor aki rondó di bo at random na e rand pafó. Everybody you have in your life, just randomly skibi nan nòmber. I no nesesariamente nan ta n'e momentu aki ke men kon laga tur hende ku bo tin rondó di bo, bo ta referí. No nesesariamente tin drama einan. Ok, ok. Kiko tabata stroba bo di ta your worth, ku ta loke pa bo tabata importante traha riba dje, and your authenticity? E kos di mas importante tabata self love. Manera mi a indiká mi ta ta busk'el e pafó di mi. Anto uiteindelijk tur kos ku bo mester ta den bo mes. Anto esei mi a mane pèrdè un tiki. Aha. Sí, bo tin eigenlijk tur e toolsnan, no? Pasobra nos a wòrdu trese na mundu, nos tur ta diferente, nos tur ta úniko. Anto tin, ami ta kere den abundansia. Semper mi tabata kere den dje, pero awor mi ta kere mas. Ku tin, bo sa, nos tin ku krea, tin abundansia, pero nos tin ku krea pa nos por tap in into abundance. Anto kere den bo mes, let go of fear. Esei mi ta tin hopi sterk van, ey kan ik dit wel? Of tin biaha mi ta sinti mi so. Esei tambe manera awor ke mi ta yega kas, mi ta manera mi tin mi dos kachónan, mi ta manera ah ok, it's perfectly fine, bo sa? Anto en it's ok, pasobra mi pas mi a realisa ta hopi importante, mi inner peace ta hopi importante. So before it was Jesus si tal hende no t'ei, anto si tal kos no t'ei, anto di ki forma, di ki banda, hey, mi mester, Mi mester di, mi aha. mester di, unda ku a shift bai para na Mi ta kere. I found my peace. Unda El a ta shift? kuminsá, el a kuminsá na e eigenlijk e promé oefening Aha. ku nos a traha e sirkel, anto kita un par di hende, bo sa? Of no kita un par di hende pero wak manera ok ken tin ku keda ken tin ku bai. Si ora bo bisa kita un par di e ta zona dramatiko. Si e ta zona manera aha ayo si dui no no na. Pero mi man gusta masha mi mes ku bo tabata komparti ku mi ku bo no mester a hasiele fuerte bisa hende pafó pero ta manera e universe mester take care pa e letting go i tuma luga. Si si esei ta e prome stap na momento ku bo a kuminsa hasi esei mi ta bisa manera. Pasobra bo ta kuminsá wak bo bo bida un tiki kritikamente. Anto konan ku bo ke, konan ku bo ke bereik. Anto mi a bisa esei tambe ta un refleho di kon bo ta pensa òf kon bo ta sinti op dat moment. Anto e kos no ta ta pas ku e persona ku mi ta ta kier ta. Yes, ki dushi i bunita ta por mira kon un otro persona ku despues di por a wanta diferente formanan inkomodo den su bida por a laga los i hasi desishonnan nobo. Anto esei ta loke Happiness Coaching por nifiká pa bo. I nos ta gradisí Aisha Tromp pa duna nos e espasio di por follow kuné i duna nos e aprobashon pa por mustra bo algun parti di lokual tabata su jornada ku el a hiba ku nos. Un jornada ku awe bo por a mira e di dos sekshon i otro siman nos ta invitá bo pa bo tambe mira n'e di tres parti ku Aisha Tromp kiko t'e transformashonnan ku el a logra i kon diferente su mindset ta awor despues di a hasi Happiness Coaching. Ke men di nos ke invitá bo sintonisá nos otro siman pa bo Happiness Coaching un biaha mas. I awor aki laga nos pasa pa nos segmento di Ask Nancy. Nos segmento di Ask Nancy mi sa ku bo ta gusta, mi sa ku bo ta disfrutando di dje i mi ke gradisí bo televidente pa tur e avalancha di preguntanan ku nos a haña den nos Wentitude WhatsApp seis nobenta seis ocho setenta i mira aki nos a mira tambe diferente pregunta riba nos Instagram Wentichut Official i asta via nos Messenger di Facebook Wentichut nos a mira diferente hende puntrando nos diferente kos i nos ke gradisí bo pa ta ku nos den e espasio aki di Wentichut Ask Nancy. Awor, komo psikóloga neuroemoshonal m'a haña un pregunta e siman aki ku diferente hende a hasi. Anto mi di boso kiko laga nos ban kue den e forma un poko mas general pa kontest'é. Pero mi ta bai lesa un di e preguntanan, pasobra mi a haña ku e forma ku e ta puntra ta un forma ku hopi bia nos ta pensa pero nos no ta durf papia. Anto mi ke invitá bo, manda nos bo preguntanan. Pa por ta bo ta pensa, No yu, e koin ta ko'i puntra. No di e forma ku mi por bis'é. Mi ke invitá bo, kòrda ku semper nos ta bisa bo, Dare to be different, outéntiko. Hasi bo pregunta i nos ta kontestá i nos ta konsiderá semper. No tin niun pregunta estúpido, tur ta bálido i semper ta humano pa hasi pregunta pa por krese. Pasobra dor di puntra bo ta mira informashon nobo i bo por ekspandé bo mente. Mente ku ekspandé nunka mas lo ta manera e tabata promé. Ban wak e pregunta kiko. Nancy, Hende ta gana pasobra nan tin suerte, tòg? Ami aki ta pasa den yen kos. Hende por tin asina tantu mala suerte? Wèl, abo ku ta sinta abo ku hasi e pregunta aki, abo ku tin e pregunta aki, abo ku ta esun ku tambe hasi nos un par di bia mas e tipo di pregunta aki, mi ke pa bo sa ku gana no tin nada ke ber ku suerte. Gana tin ke ber ku e desishon ku bo ta tuma pa Abo transformá, pone bo mes, hasi bo mes inkómodo, hasiendo kos ku ta diferente, ku nunka bo a durf hasi promé, ku por ta asta bo a pensa ku bo ta inkapas di hasi, ku asta bo a pensa ku dor di miedu abo no por. Por ta dor di un outoestima abou bo ta pensa ku e susé ami, nèt ami, no mi ta kere ku mi por, e koi ta pa otro tipo di hende. Awe, mi ke invitá bo elevá bo outoestima. Sa ku bo por. Pone bo fe. Sa ku Dios no ta pone ningun, ningun, pa ningun hende, algu riba bo kurason, un deseo, un soño, un meta, algu ku bo ke logra, ku e no a kapasitá bo ku loke bo mester na abilidat, talento i kompetensia pa bo logr'el. Awe mi ke pa bo sa ku gana no tin nada ke ber ku suerte. E tin tur kos ke ber ku kon abo ta respondé riba e situashonnan rondó di bo. Kos ta pasa tur hende. Krísis t'ei pa tur hende. Modanan di kosnan ku bo no ta sinti dushi kuné i hende ku ta bisa bo kosnan ku no ta plasentero lo pasa semper. Kon abo ta respondé riba dje, esei ta determiná Kon bo ta bai gana? Ku e aktitut di semper sa ku bo tin e kapasidat, semper sa ku bo ta responsabel pa roke bo ke logra i semper sa ku Papa Dios no ta laga bo na kaya pone bo fe, mi sa, tende ki mi ta bisando bo, mi sa ku bo ta bai ta un ganadó. I si tin kamindanan ku bo ta pega, si tin kamindanan ku bo ta bisa e e m'a pega, mi no sa kon pa bai dilanti, buska yudansa. Atrabes di Happiness Coaching nos por duna bo e guia, nos por yuda bo ku nos wentichut, aktitut di ganadó. Nos t'ei pa bo tambe, anto semper atrabes di nos WhatsApp di wentichut seis nobenta seis ocho setenta bo por semper hasi nos pregunta. I mi ke pa bo sa ku ta importante pa bo durf di ta outéntiko i diferente. Anto ku esei, mi ta ban ku bo na nos sekshon di Dare to be Different. Dare to be Different, Tribi di ta diferente! Dare to be different. Twinning is winning! Welcome back televidente for di nos seccion Dare to be different. Y manera nos a comparti cu bo, twinning is winning. Laga nan papia, laga nan bisa bo bo ta ridiculo pero abo sa cu en pareha cu abo cune. Bo kuné, bo ku bo dushi, bosan ta kreando e union aki dor di hasi kos diferente, dor di hasi kos unui, dor di hasi kos komo unu, dor di hasi kos meskos, dor di hasi kos ku bo ta kompartí ku otro i e union ku esei ta krea ku bo, manera bo por a mira awor ei, kompartí huntu e buska paña, e shòp huntu, e biaha huntu ei, anto hasi kosnan ku ta krea union. Twinning is winning ta nifiká ku huntu bo tambe ta hasi kosnan ku ta meskos pa otro ku otro. Sintié dushi, laga nan papia! No wòri ku nan. Dare to be different, dare di ta outéntiko asta den pareha. I ku esei mi ta yega na nos sekshon Nos Nèshi. Mi ke invitá bo pa bo bin un bia mas den nos nèshi. Mi ta abri e porta di nos hogar unda mi kasá ku mi ta bai ta atraves di par di tips i atraves di tambe kon bo por gana den pareha habiendo e porta di nos nèshi. Ban ku mi ban wak nos sekshon Nos Nèshi. Bon bini den nos neshi. Twinning is winning. Ba tende caba di e dicho ey? Yes, welcome den nos neshi. Nos ta Virgily y Nancy Norisca Winkler, The Winklers. Check nos den nos neshi aki. Probablemente bo a ripará ku nos ta práktikamente mesun kos bistí. No ta pa awe, no ta pa graba e klip aki, pero nos den nos bida, ami ku Noriska, kasi semper nos ta kombiná kolónan i si nos por twin mas aun, bèrdat mami? Kon ku laga papi. Anto e tin un karakterístika bastante úniko, pasobra ta trese union i nos ta kompartí esaki tambe a diario. Sí, esei ta bèrdat, e ta trese hopi benefisio kuné. Nos ta shop huntu, nos ta pone metanan huntu, nos ta saka e pañanan huntu, kombiná kolónan, pero banda di dje e ta trese hopi tambe kosnan ku nos ta similar i nos ta pone ku nos ta tuen kuné den nos bida, manera nos balornan komo pareha, manera e balornan ku nos ta pone den nos yunan, por ehèmpel. Kiko mas, Ana? Kiko mas? Maybe loke tambe nos ta kompartí semper ta e kousa, goalsnan, metanan ku nos ta bai p'e den bida, nos ta establesé esakinan. No solamente riba e parti di negoshi of riba e parti di loke ta carera, pero tambe entre nos. Sí, esei ta berdad y nos bia, hopi bia, hopi bia. Nos ta tende, ay mira e ridiculonan ei, tortelduifjes, nan ta bisti mes cos. Pero hopi bia bo ta mira un ekipo di deporte, por ehempel, cu ta bisti mesun cos, den mesun causa, mesun golnan, mesun goalsnan, mesun metanan, pero einan bo no ta pensa cu nan ta ridiculo. Pero bo sa ki ta dushi? Hopi hende ku ta ta yama nos ridíkulo awe ta nos amigunan. Pasobra nan ta bisa, E e, bosan ta persistente, bosan ta úniko, bosan ta great, ta great wak bosnan. Tur ora bosan ta kombiná, tur ora bosan tin kombinashon dje kolónan, sí òf no? Kon palabra papia? Anto loke nos ta bisa semper tambe ta ku hende gusta mira kos ku nan por rekonosé. Pero bo sa ki ta dushi ora bo por ta diferente, ora bo por hasi kosnan úniko i kompartí tambe momentonan úniko ku otro. Anto esei tambe ta parti di Twinning is Winning, of no papi? Sí, Kon nos ta kompartí, sí. kon semper nos ta interkambiando, interkambiando ku otro tambe riba kiko ta nos metanan, pero tambe riba kiko ta nos prinsipionan, nos balornan. Pasobra prinsipio ta keda fundamental, pero balornan ta keda kambia. Kon abo ta eksperensiá esaki papi? Pasobra nos ta kada be den un. Hasta ora nos no ta di akuerdo, nos ta den e twinning ei. Sí, esei ta bèrdat. Esei ta laga bo krese mas i mas i yega huntu komo pareha. Pasobra komo ku bai bin bo ta tene kuenta ku kiko e otro ta pensa, kiko ta loke ta gusta, kiko abo ta pensa, kiko e otro ta e otro ta gusta, kiko abo ta gusta, pa asina bo por kombiná anto yega na un union huntu togèderness komo pareha. Ke men, nos ta invitá bo buska e kurukunchu di bo ei. Yam'é a bis'é, Tende, m'a tende un koi kuenti twinning is winning, ban ta ridíkulo, ban ta diferente, ban shop huntu, pa asina nos tambe por twin i win. Yes, i winning ta semper rompe paradigma, kibra kuponnan ku tur otro ta hasi i krea esun di bo, ku abo ku bo kurinchikunku ta bosan so tine. Papi, bo sa kiko tambe nos ta hasi den e. Mira aki. Tentamento tambe ta on, of no? Tentamento, den e caso di tentamento nos ta tenta otro, pero den e caso aki bo a gana si papi, bo ta tenta mas cu mi, bo ta tenta mucho mas cu mi. Esey ta otro di e beneficionan di twin to win, pasobra bo ta pasa tempo hunto, bo ta haci wega hunto, bo ta tease each other, pero den un manera positivo, right? Yes, mi ta, mi ta, mi ta, eigenlijk mi tin cu, mi tin cu confesa algo, el a siña mi disfruta di e haci wega hunto. Si, esey ta berdad, nos ta bay supermercado hunto, bo sa, anto si bo ta disfruta pa hende tira bista riba bo, wak bo, haña bo leuk, tambe ta un parti cu ta bin cu tur e totalidad aki. Papi, bo sa kico tambe mi ta haña? Nos ta intencionalmente scoge pa pasa tempo hunto, pa pasa tempo di calidad, pa comparti momentonan hunto, haci cosnan hunto tambe. Echt intencional, ke men nos ta determina cu nos ta bay pasa e tempo aki hunto. Esei ta berdad. Bo ta bai den bo guardaropa, scoge pañanan hunto. Ey, ke bo ta bisti? Ke abo ta bisti? Nos ta combina hasta e perfume cu e colonianan. Imagina bo. Hasta e koffienan. Hasta e koffie. Pues asina hopi beneficio di twinning to winning. Ke pesey nos ke invita bo tambe pa bo twin pa bo win. Yes, despues di a disfruta cu bo den diferente segmento, nos a yega asina aki na final di nos segundo programa di Wentitude, e actitud di ganadó. Anto cu esaki, mi ke pone e atencion riba diferente proyecto cu nos tin bando den comunidad, como Wentitude, unda nos ta crea actitud for di mucha den corporacion pero tambe na scolnan y diferente forma den hogarnan di con bo tambe por tuma e decision di ta feliz, di gana y mas cu tur cos di no sucumbi bou di sinti bo den actitud di victima sino di cana victorioso den bo mes bida. Anto den esaki mi ke pa bo sa cu si bo ke partner cu nos, anytime bo por manda nos un mail riba info at wentitude punto com pero tambe via di nos WhatsApp bo por riba seis nobenta seis ocho setenta tuma contacto cu nos. Si bo tambe ta bisa, Hey, mi gusta e inisiativa di Wentitude aki. Mi tambe ke ta parti di proyekto. Mi tambe tin un kompania ku mi ke pa e parti e mensahe aki yeg'ele, join nos den esaki. E ta un inisiativa unda ku nos ke elevá e vibrashon di nos komunidat pa nos stòp di sinti nos ku nos no por hasi nada, ku nos no por, pero ku di sa ku nos tambe por. Nos tambe por gana y abo sinta einan tambe por ta un ganadó. Anto cu esaki mi ke gradici Joy Bliss Nail Studio, mi ke gradici tambe La Hacienda de Olivia y tambe Adriana Acacia y sigur sigur 599 Cargo como nos partner. Mi ke gradici tambe Dutch Caribbean Television pa e oportunidad y mi casa abo hunto cu Melitza cu ta wak mi den e grabacionnan criticamente hiba mi na excelencia. Un danki na bosnan. I na Kishana tambe. Te na Sint Thomas e ya, mamacita dushi. Danki pa kada bes eleva bo mama su autoestima, eleva bo mama na komprondé ku bo por mihó. Anto asina bo tambe tin hende rondó di bo. Bo tambe tin bo winning crew ku ta yuda bo pa bo ta un ganadó. Mi ke bisa bo, ta agradesido na e hendenan aki, paso there's no such thing as only one man winning. There's always. The act of all of them together is the winning attitude. Ke me ta agradecido na e hendenan rondó i bo ku ta kontribuí na bo, anto buska hende ku por hiba bo na unda bo ke ta. Rondia bo mes ku hendenan positivo i ku ta support bo. Nos t'ei pa bo komo Wentitude i otro siman nos ke pa bo t'ei un bia mas ku nos. Trese mas hende pa nan tambe ta parti di e eksperiencia aki di Wentitude, e aktitut di ganadó. I ku esei mi ke invitá bo pa bo ban ku nos i keda un bia mas ku nos Wentitude Vibe. Yes, pa bo gana den bida e ta importante pa bo tin un meta, pa bo sa unda bo ta kuminsá i kiko bo ke yega na dje, unda bo ke kaba. Anto e totalidat ei ta bin ku akshon entre bo deseo i loke ku bo ta bai komet bo mes, loke bo ta bai ta duna tur di bo na dje pa bo logra, mester tin akshon. I e akshon aki ta bin ku un estamina emoshonal. Estamina ta un palabra ku nos tur konosé ku ta para pa disposishon, fortalesa i e readiness, kon kla bo ta pa tuma akshon. Emoshonal, nos tur konosé, tòg? Ku ki forma? abo ta handle bo emoshon i bo sintimentunan. E stamina emoshonal ta nifiká ku bo ta ready, disponé, kla, fortalesé emoshonalmente pa kiko ku presentá na e momentu ku bo ta tuma akshon pa bo bai pa bo meta, pa bo ta ready p'e. Sin importá kiko por ta pasando, bo ta keda up, bo ta keda animá i energétiko pa bo por vibra loke ku bo tin ku vibra, outéntikamente hasi loke bo tin ku hasi i duna tur loke ta di bo. Stamina emoshonal ta algu sumamente importante pa bo ta un ganadó. Esei tabata nos Wentitude Vibe, nos aktitut di ganadó ku nos ke laga bo kuné e siman aki. Otro siman nos t'ei n'e mesun orario, n'e mesun kaminda, abo t'ei ku mas persona. Ey, anto follow nos riba nos social media, anto sòru pa otro siman nuebor bo t'ei bèk ku nos na Wentitude. Yes! E aktitut di ganadó! Otro siman.